tang thabea yang kadithaya bantabohnyan kalu awak tupeh ulaya wap huap thabea yut ketawan hoka toke barang kiraya petan ulera nu hai bang mita kaya pulo thabea petan nu thaya bengeh Tuhan be wap ranih pegat thabea be wap ranih pegat athaya abeh kiraya gop dum hai bang anak muda tupeh ulaya wap huap thabea uro malam berdal hianyan judi buntut le yang pubuat blawadanyan boh si pike najik kebuat ni blau buntut kaya kenhan malah lain payah nesuat ngen mucut-cut nih ngen utang sebab karena judi buntut yang kenang siap ken mati gam pelom nuwa tan ruh bacut peng yang nesuat tan dipulang ban ditanyeng le adik cut paken kusut muka cut abang cit hana gad oh nu jawab kajak lampuak gedeh mati gam rumah tangga bebet dilhup lemah lembut tan le sajan padahal inang cukup mehun tipe lembut bak cut abang gad itanyang pih kenang siap ladom palet pui hanaban yuh mengkawin toke buntut pegah nabeut bak cut intan bak ayah ngen mak ipu teup kakuh jeut keun le tuan hana gethaya kenang pengun dara nabeut ka lam regam dak ku tu peur tumon bui lhup han ku keun jeut medeh yuh nyan iban ta pegot kai pengun cukup adeup anu lun sayang ia mata reut bacut anu kadiut le ulielhan kalah inang nai ja beut ada nu seup han dilawan munnya inang lage ia kruat limboi buntut keun jih patang agam ngan inang kata peu beut keun adek cut na lumpo abang na de aju jawab lumpo kuut lua dalam lako yang bro limboi buntut ti adek cut juk peng jajan banhan kenang kajit kebut di mu siap sampai malam keun le inang nyak cut nyak cok nyan cok ut ku yu thut kan la pan nam ku peun ne blo le ku beuk leut hen ukop deut anu go bang manyan model je kebut sini jauh di aragan maka judi dengan buntut be ne pubuat bak buat larang ganja thabe hai ayah cut be le ne hum rileh iman karena tak awak yang puap ge anu ngeun jak bak jalan ku urang ci kena ne bleut tanggung jawab benar sajan oh ka anu raya bacut ne jo jak beut ngen na iman agar raya ngen je kebut be roh diut labang-labang be oh mate tu ge adeup kenang cunut lam kuburan be bak pegat tepet leut oh kata suat nuti ainan memang pantun ge temu seup munnya lembut sang hanajan sebab urang kaklo bacut bemusu nyut payah tatran boh kai le biu rateup untuk tamu buat begat timban ya empat nagata yang mensirut 12 paleut lun bak lun la tuan ni cok yang get yang beruk ni leup